Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, makirangranget da Ruben, Lindon, ken Lakay Ignas. Pinaltugan ni Lakay Ignas ti soldado nga addalang iti asideg ni Ruben. Nagtultuloy ti ranget, iti nagbaitan da General Barbosa, ken Lakay Ignas. Namuan da ita ni Mr. Fortesa. Iso a pinagsagana namet dagiti buyot na. Tamangan no isublat da arautan ti mansyon. Kasta una iti panagdanag ni Doña Dolores iti dayta anaamuan na. Kabayatan na. Madama pa'y latirinnupak iti solar ni General Barbosa. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Daytoy ti para ka na kayo! Daytoy pay! Pasitin tinabati ka na gati ka puso na. Oh! Ang Kalignas! Umay ka Manong Lindon! Arayatan tani ang Kalignas! Juan Ruben! Angkal, Awan ti pagdanagan yu kanyak. Tanadaplisan aklaang. Angkal, Saan yun asurutan ni General Barbosa ay tinagtarayan. Tapalabog laang no surutan yu. anya? Nagadu a soldado ti adya iti aglawlaw na. Nakapwesto daan na imbag. Anya nga ro ti aramidin tayo ita, Angkal. Lumaban tayo, Ruben, Lindon. Saan tayo nga umatras iti laban? Kasanon ti sugat mo, Angkal? Imbagak matan kada kayo. Awan ti rumbang apagdanagan nyo. Tadaplis laang ti tamak. Nairuaman ti bagik ang mapaltukan. Mailasin ko dagita alugan. Oh. Buyot dagita ni Fortesa. Angkal, da kamin ka ni Manong Lindon ti lumaban. Saan na mabalin, Ruben? Kabalak pa iti lumaban. At iti kanayaw na nabala. Maaramat yun ita. Gaputa daman ng dimtang akabusor tayo. Juan, ang Kalignas. Lindon, Ruben. Agan anad kayo. Agpaut pa'y dito arangat. Ang mga nuadan tumanan dumtang akabusor. Anya? Sigurado ka, ang Kalignas? Juan Lindon. Ang mga nuagayab ni General Barbosa iti reinforcement. At dabilag na ang mga ramid iti dayta. Agsagana kayo na. Nagwaras ang dagiti kabusor. Napuntak ti awanan bain nga Ignas. Saan pa yan natay dayjay? Agpalpaliw dalang kadagiti kakaduhana. Nabayag metadyak nakarik na iti panagdanag. Ti awanan bain nga Ignas. Isulat imang panerbyos kanyak. Amo kunda ito arik na. Gaputa na ulit man ang tinapalabas. Ada kami met lang tinagranget. Umawag kita met lang iti presindo ti pulisya. Kasta met iti mother unit. Ipakamo nga da mapaspasama karanget dito balay ko. Bili na ka na imbag iti buyot ni Mr. Fortesa. Ngagsipot da iti aglawlaw. Tapno sana makalibas na iti kabusor. Nagitilangan dumtang a reinforcement ti makilaban kadakwada. Dimtengan dagiti buyot ko iti balay ni General Barbosa. Aging kaita, saan pa'y analpas tirangat? Anya, nagpautan tirangat ang mapaspasamak ijay balay da General. Talaga narigat akalaban dagiti anak ti Agila. Nang runa ket sinurwan pa'y ida ni Ignas. Anya nga tati aramidak, honey. O talaga mabutbutang ak. Aging gaasan da pa'y anakadalon ni ti mansyon. Awan ti rumbang nga pagdanagam. Kasanon numakadanon dan dito'y. Yaglakit di kayat ti mapaltugan. Relax, honey. Ado dagiti buyot ko. Saan dangagbaligi ang makiranget kadagiti buyot ko. Dayawag launay ti kinaimbag mo, Manang Ansing. Apay adayawan na, Axelia. Gaputa din na kang binaybayan ka ni Senyorita Diana. Adda kalata iti sidong mi. Awan anyaman na, Celia. Araramidek laang na ito'y. Kas pang subad ko iti kinaimbag kanyak day di Roberto akasinsin ko. Apay, adaya kas ti abiyag ko itano, di naktinulungan ti ama ni Diana. Auntie Ansing, nanggag ko tinagan ko Ay, kinapuno na. Sikat ti pagsarsaritaan mi ni Celia, Diana. Apay ka di, auntie.
Ibagbaga ni Celia nagpintas ka babae. Ha? Ay, sika talaga manang Ansing. Saan mo't aday tatimbagak maipapan ka ni Senyorita Diana? Joke only. Ngam talaga mo ta nagpintas ka anak kak Diana. Tinawid mo ti Rupay na hindi papam. Agyaman na, Auntie Ansing. Ay na, makikita kung tinapinta sa masakbayan nyo kan ni Ruben kaanakan. Apay ana ibagam ti kasta, Auntie. Basta, urayam to ti panagsubli ni Ruben. Patsa ka mabiitan day tapanawin. Talo ang military truck di dimtang. Pasig adagay ti elite force ti armada ti agresponde. Uncle Ignas, kabailan tayo nga taida aparmakan. Talaga saan pa'y apanawin ita ni General Barbosa. Uncle, nakapwesto na dagiti soldado kung dagiti buyot ni Mr. Fortesa. At dumngag kayo anaimbag, Ruben, Lindon. Mapantayo iti exit point. Siya ti mag-cover kada kayo. Delikado da ito yung aramidam, Uncle. Delikado. Ngamnas kan ang makarwar tayo dito ay. Urayin nyo ti sinyas ko. Nagaduda amang palpaltok kada tayo. Amudan tinaglimmangan tayo. Agarodok kayo nga umadayo. Katsyak mat itatimang paltog kada kwada. Dahil ito para kada kayo. Ang yapalat eraramidin nyo. Agarodok kayo nga umadayo. Lumapantay la dagiti awanan bait. Nagruna iti dayjay nga Ignacio. Nagtaray da ni ti daya pasad. Ubing! Paltugan nyo ita! Agsanudan dagiti kapuso. Sige! Pakamatan nyo ita iti bala! Handa kayo, surutan nyo dagiti kapuso. Iyo palubusan ang makalipas na. Ayos kayo kadimot laang, Ruben, Lindon. Wanang Wanang kan. Agkalma kayo laang. Ag-focus kayo anaimbag. Sumursurot dagiti soldado kada tayo. Wanang Wanang kan. Aging gatsyak ti kadwayo. Saan kayo amaan ano? Natalgad tinaglamangan tayo. Makita tayo dagiti sumungad. Lindon, iawat mo kanyak ti grenade launcher. Adtoy, Uncle. Pasensya kayo na. Ngamnas kan aramidak na ito. Dahito'y ti para kada kayo! Uncle, agsisina tayo. Tapno marigatan dagiti operatiba amang kamat kada tayo. Mayat dayta na panunot mo, Ruben. Amo yung ti ayan tilugan. Lindon, Ruben. Kas iti sigod. Umuna kayo na. Kat sumaruno akto kada kayo. Kamkamatan dagiti soldado. Panganda ako mamkamat kanyak. Ngam saan kayong agbaligi kanyak. Saan da ka mapuntaan? Dahito'y muti para kada kayo. Awat tinapunta kada kwada. Nakadano na kung dito'y kalsada. Ang kalignas! Darasang taglugan! Juan Ruben! Pakamatan nyo ida iti bala! Nakatayudan. Darasan nyo taglugan kat kamatan nyo ida. Ruben, adda sumursurot kada tayo. Agsipot tayo lang manong linon. Nagaduda sumursurot kada tayo. Iikis-ikis mo tilugan, Ruben. Walang kalignas! Siya kung ti makaampo kada iti sumursurat. Pasabtak ida iti bala! Napunta ang tipili tilugan dalin doon. Ruben, iparpartak mo pa iti agmaneho. Walang kal! Saan arubang ang maabutan da tayo? Dua pa'y alugan ti sumursurot kada tayo. Oh, honey. Itay ka pa'y apumanag na. Mabannog kay ti kastangar arab itam. Agsen na ay kamanan. Inawagan nak ni General Barbosa. Anakalibas da Ruben. Lindon ken Ignas. Anya. Amangan kanon agturong da dito'y mansyon. Anya. Agturong da dito'y mansyon. Oh, ni Jakpay kayat ti matay. Sa dino ti paglamangan ta. Sa nagaglamang, honey. Si kalangan no kayat mo. Anya. Kabailak ti lumaban kadakwada.
Sumaysa, nagadudag iti buyot ko alumaban kadakwada. No sana dimtang dagiti reinforcement. Nalabit anaparmekdak itan. Nagtanagak itay madamatirangat. Agasan, karangrangat ko itan, dagiti anak ti agila a pinatay ko. Sa payla ko tagbaligi dagiti tao kanang kamat kanakwada. Buisit dagiti tao. Natatak iti bala ti balay ko. Kan nagado dagiti bangkay iti aglawlaw. Awanan dagiti sumursurot kada tayo, Ruben, Lindon. Unang kalignas. Anya ti aramidan tayo ita, Uncle. Agsubli tayo ni Jay Balay ni Ansing. Aginana tayo pa. Kabaalam ka di pa, Uncle. Wan Ruben, awan ti rumbang apagdanagam. Mariknak lang ti ut-ut na. Siyak matiag maneho, Ruben. Amok na banukan. Saklatan, Manong Lindon. Mangala ka iti mabalin a pagrepat iti sugat ni Uncle Ignas. Wan, Ruben. Rabin, ang amapay nga da ka pala dito ruar, Manong Lindon. Jak malipatan tinapasamak arangat itay. Anya? Itala ang anay pasungal ngalak iti nakaro arangat. Kinapudno na. Nakariknaak itay iti panagdanag. Kasanun no saan ta kakuyog ni Uncle Ignas ang nakirangat. Ha? Dagiti soldado ang nakarangat tayo. Jak namnamaan ang mapadasak ti makirangat kadagiti soldado. No di na ta sinuruan niyang kalignas. Saan ta akabaalan dagiti soldado? Saan tayo ida akabalan? Gaputa nagaduda. Puno na ita, Manong Lindon. Saan ba ta dagiti soldado ti kabusor tayo? No di kat dayjay at General Barbosa. Kastoy gayam terik na timay sa aman nakigubat. Manong Lindon. Ala, maturog kan. Di naklatan ikas kaso dito'y nagmaymaysa. Aginanakan, ading ko. Naagasa kong tisugat ko. Saan anaon nagtitama na? Natsambaan nak ni General Barbosa. Jak nasiputan ti panang paltog na kanyak. Kalpasan ti panang pabutak ko iti bomba. Aginanaak matan. Marik na akong ti panagsalog ti pigsak. Saan akas iti sigud ti pigsak. Mabannog akon ang makirangat. Nagsapakan ang nagreing, Lindon. Wan, ang kalignas. Rumbang kumaamat maturog ka pahay. Nasapalaunay ti panagreing mo. Kinapudno na. Nagpatnag asa anak ang nakaturog. Anya. Apa ang nagsanaay ka, Lindon? Anya ka diti pampanunutam. Simkan la iti isip ko ni Diana, Uncle. Anya. Aging gayta. Makonkonsensya ak pailang iti panang dadael ko iti relasyon da ni Ruben. Lindon. Kaya't ko nga urnusan ti amin, Uncle. Isurunak no anya ti rumbeng nga ramidak. Tapno mapakawan nakto ni Diana. Madlaw amabot-buteng ni Big Boss. Ipagarop na arumaot da Ruben kan Boss Lindon diti mansyon. Iso pagsagsaganaan na dagiti boy. Onyol! Ha? Anya ter aramidam dito'y pasilyo ti mansyon. Agpalpaliiw ka kadi! Tonya Dolores! Anya ti aramidan ni Unyol, iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center, iti DZWT
540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.